langsung ke ruang bakar. Oli ini akan ikut terbuang dan terbakar bersama bahan bakar, sehingga menjadikan mesin ini kurang ramah untuk lingkungan. Namun, walaupun mesin ini sudah tidak lagi diproduksi, namun sampai sekarang masih banyak yang memiliki minat dengan mesin ini. Mungkin dikarenakan suaranya yang cukup khas. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen jika ada pertanyaan. Terima kasih.